Kanal Kruna VD vam prikazuje Dragoljub, mirisna, ukusna i dekorativna puzavica. Dragoljub je jednogodišnja zeljasta biljka koja vodi poreklo iz Latinske Amerike. Listovi dragoljuba su okrugli sa dugim drškama i izraženom nervaturom. Njegovi cvetovi su krupni i jarko narandžaste boje sa crvenim prugama. Dragoljub cveta leti, a plodovi su suvi, trodelni sa po jednom semenkom. Dragoljubu za pravilan uzgoj prijaju topla i suncem obasjena mesta. Nije zahtevna biljka jer ne traži posebne uslove za gajenje. Dragoljub se često seje sa povrćem i voćem jer ih štiti svojim lekovitim dejstvom, odbija štetočine i biljne vaši, kao i leptira kupusara. Može se gajiti u saksi, na balkonu, ali i u sobi pored prozora tokom zime. Dragoljub je jednogodišnja povijuša koja može da poraste od 30 cm pa do 3 metra. U zavisnosti od sorte, rašće kao kompaktna biljka u saksiji ili će puzanjem osvajati prostor uz određenu podršku. Važno je da precvale cvetove redovno uklanjate kako bi dragoljub bujno cvetao tokom celog leta sve do oktobra. S vremena na vreme potrebno je prihranjivanje, ako je u pitanju gajanje u saksiji, jednom mesečno. U lekovite svrhe se koriste svež list dragoljuba i njegovo zrelo seme. Sadrži mnogo vitamina C i jedan je od jakih prirodnih antibiotika, jer deluje protiv gljivica i bakterija, a dobar je laksativ i diuretik. Za jačanje imuniteta koriste se tinktura i sveže ceđen sok ove biljke, kao i sveža salata. Tinktura od dragoljuba pravi se na sledeći način. Na svakih 100 grama 96% jakog alkohola stavi se u bocu jedna kašika usitnjenog lista dragoljuba, koji treba da stoji 6 do 8 dana. Nakon toga se odsedi i uzima razređen s malo vode 2 do 3 puta dnevno po jednu kašičicu. Tinktura od dragoljuba koristi se za sledeća stanja: bolest bubrega, mokraćnih kanala, kao što su infekcije i upalna stanja, zastoj mokraće, bolesti kose i temena glave, bolesti kože za ispiranje raznih kožnih povreda, kožnih nečistoća, opekotina, osipa, bolesti jetre i žuči, slab rad i slabo lučenje, za regulisanje menstruacije, bolesti i upale oka, za dijabetes, za jačanje polnog nagona u muškaraca. Dragoljub sadrži sumporasto ulje koje je vrlo korisno kod proširenih pluća i zagnojenih plućnih žlezda, izbacivanja šlajma. Svako domaćinstvo bi trebalo da gaji dragoljub, čak i oni koji nemaju baštu, jer se može gajiti na balkonu i u sobi pored prozora. Vitaminska salata od dragoljuba. Dragoljubovo lišće, limunov sok i so. Lišće sitno iseckajte, malo posolite, dodajte limunovog soka po ukusu i dobro promešajte. Može se praviti i čaj za kožna i očna oboljenja. 1 čajna kašika lišća i 2 decilitra vode. Vrućom vodom preliti lišće, poklopiti i nakon pola sata procediti. Piti 2 do 3 šolje u toku dana. Za obloge i ispiranje stavlja se 1 kaščica bilja na 2 decilitra vode. Vodeni ekstrat od dragoljuba za jačanje imuniteta. 200 grama celi biljke u cvatu i 1 litar vode. Oprati i usitniti bilje i preliti vodom, te poklopiti. Nakon 12 sati dobro pritisnuti bilje u cedilu i procediti. Uzimati 1 do 3 kašike u toku dana s malo vode ili čaja. Dragoljub se razmnožava semenom i to uglavnom u maju mesecu sejanjem u lejama. Ako vaša biljka prestane da cveta, verovatno uzrok leži u previše hranljivih materija u zemljištu
ili pak u tome što je zemlja previše glinovita. Razlog može biti manjak sunca. Štetočine retko napadaju ovu biljku. Kako dragoljubu nije potrebna naročito jaka prihrana, tako mu nije potrebno ni mnogo vode. Potrebno je retko zalivanje tek kada se zemlja osuši. Sadnja dragoljuba se obavlja u proleće uz obaveznu potporu, kočić ili mrežice uz koju ćete ga privezati, a može se saditi uz saksije koje će visiti. Takođe, dragoljub se može saditi i kao grmolika biljka ili cvetni prekrivač tla, biljni tepih. Ovakve sorte sadite u malo većem rastojanju od oko 40 cm do pola metra. Presađujte ovu biljku u peskovito dobro drenirano zemljište. Ako je zemlja previše plodna, dragoljub neće uginuti, ali će razvijeti samo listove bez cvetova. Dovoljno je razloga da ovaj prelepi, mirisni i zdravi cvet posadite u svoju saksiju ili baštu. Ako vam je ovaj video privukao pažnju i bio od koristi, zapratite moj kanal Kruna VD. Hvala.